si bai hamjama khaksang ma tai si bai ya pharo haino hai phongkasang ni video morning ni video ti phaipiu ka lama himjak ta bogi ko namne hinkai jeng khorsa hamdalanya nanggo khorsa sobalanya nanggo haisung sungkun dine tongmaya hai diba abuni bagainya o sangsar ni toksa tokti rong nahan nai di borok khatima bo gerei samung tangma bo gerei wana ma bo gerei hai da borok bomti ke sai tong nai di bong ni besai besa butui taku buku joton tong tok rong ni bong sini borok khai nai je wana mani bomti ke sanai bomti ke kanai bomti ke tong nai bomti tong hai da abono nang kaito ne kokono sejak tong bijabo sakno hamjak tei buino bo hamjak di nang sakno busuk se hamjak hai da o sakno hamjak ma haino buino bo hamjak di busuk se kokotor hai da sung khorsa busuk se hamjak lai man hambaya sumang thong tene ni o video phone morning ni video na kang me krengi tongmani bage pai play hamba tene saljo toni no ka ham thong have a nice day bye bye